Tenho. Oh, sim. Tá aqui minha planta. Ah, sei. Oh, sei. Já estamos então live. Ja, ich weiß. Kiambote, kiambote kieno. Kwa yeno awonsono, mama Kimpa Vita, mama Benvinda, papa Ngoma, wewa, lunangi nie? Hello. Tunangi, papa Gonçalves. Wewa, we nanga e wau, lwina e wau. Nanga kwa lulembe lwa Niasa, o nanga muna luzolo lwa Nzambi. Wewa. Yeah. Kia nanga e wau, luta nanga e wau. Ndangina za mbote, o za lulembe lwa Niasa. Ah, nangini za mbote. Nanga kwa mbote, nanga. Nanga kwa mbote. Ndanginu za mbote. Wau mosi mosi kala giuvule. E mama Kimpa Vita. Kadi wau yakumba kunzolele yo kwayingi. Dingita kubokelele wau. We wau. Nga ndanginu za mbote o nanga kaka kuna kwa lulembe lwa Niasa. O mono, kiambote ngina kwa luzolo ya Nzambi. Papa Ngoma, nga nangini e? Nangini, tondele. Avo ngeye, nga nangini e? Inga kadi wau, ke se ozeye kaka vo mono, yeto unu kwaku Ngola, e atu kasadidi ko. Kadi wau, kuma ya kifo e luyalu lwatukidi muna nsolelo za nsunzudi Angola, o ndioyo vata kadi wau e mvula zitanu, unu i lumbu wau katudilu vana fulu mpasi vo kayantika e sala. I diau vo e atu unu kwaku Ngola kasadidi ko. Hello, visidi. Oh, yeah. E mama Kimpa Vita. Mbwene kadi vo e zizi kiaku kisobelenge, kansi wau E vava mono kwa kamba kaka ngita kukamba, nga kia mambu, nga kia kuma unu yatu kayele sadila ko. Dikambidi wau, kadi wamwene zizi kiaku, kisobele kutu. Mono ngina ye ngindu ya nkaka. I wau, mama, i wau kadi wa nzeye kwame, i diau, tondele kwayingi kasi wau mvutu kaka nga mvana kwa Papa Ngoma. E vava yeto ka tuzolanga kweto vova mambu ma tiko, ndinga eto ka tuzolele vova. Kasi vo e kisi kieto. Tuvisidi. Twalongoka e ndinga. Kalu? Tuvisidi. I wau e, tondele kwayingi. Tuna ye luzitu kwa. Ya. Tondele, nyangalele. E unu, weyi wau e nengwa Benvinda, muna malongi meto ya lumingu lwalutidi, nga kiuvu una kiau e? Oh, mono kiuvu kiame, ngeye vovelenge si wa, ai. Agora, mana Benvinda, quando você diz que o ngeye vovelenge, em que tempo se encontra isso? O ngeye wavova. O ngeye wavova. Vovelenge. O ngeye wavova, em que tempo se encontra? Porque para nós agora tínhamos que estar a... Ela tá falando o quê? No quê? É verbo de continuação, né? Como é que se diz em português? De continuação. É. Kizeye ko. É passado, Tata Gonçalves. Kiwidi ko. Ela tá falando passado. No passado, talvez pretérito. Pelo visto, a vossa rede hoje não está boa. O mano Ngoma também não estou a lhe ouvir bem. Ela está falando no passado, é? Mas é um passado. Ele diz assim. Mana Benvinda, repita só o que disseste. Eu disse, já esqueci, é. Ngeye wavovelenge si wa, como é que se fala? Perguntar. Ah, yeah. Tá vendo? Quando você diz, o ngeye wavovelenge, isso aqui é como se fosse, já passou um século. Ok. Vovele. O ngeye wavovelenge. É como se fosse tu dizias. Passado. Ok. Epá, sabe quando nós estamos a contar algo que já passou muito tempo, né? Sim. Sim. Agora, como eu só falei na quinta-feira, dirias assim, o ngeye wavovele. Ok. Agora, se for uma ação em que eu, algo que eu repito toda hora, sim, então, mana, tens que dizer que o ngeye é uvovanga o que tens dito. Ok. Ok. Que me diz na perguntar, papá, como é que se diz perguntar? Kiuvu. Yuvula. Kiuvula. Rápidas melhoras. Acho que Papa Gonçalo não tá nos ouvindo. Rápidas melhoras em Kikongo, muna Kikongo, rápidas melhoras. Ok, já sei, agora vou falar já. Essa aqui era a tua dúvida, né? Yeah, da vez passada. É, tem várias formas. Esse rápidas melhoras, e como a mana sabe muito bem que muitas das vezes a língua, nós não podemos traduzir ao pé da letra. Tá a ver, né? Mas, para nós desejarmos alguém que está doente, alguém que está doente, nós vamos o quê? Vamos visitar. essa pessoa. A nossa retirada, ou mesmo nós, se formos para telefonar alguém, a nossa retirada, posso dizer que nkolelo ambote, quer dizer, boa cura. Nkolelo ambote, ou nkolelo ambote, ou mvutukilu ambote mu kisalu, se for no serviço, ou também na igreja, ou coisa parecida. Mas a forma correta mesmo, nkolelo ambote. Quer dizer, boa cura. É que é rápidas melhoras, né? Ok. Uma pergunta muito rápida. Vula é que vula também cura, né? Não percebi? Vula. Mvula. Vula, vula. Mvula. Mvula. Yeah. O que é que o mano quer dizer? Se é cura também. Mano Ngoma, não estou a te entender, estou a dizer. Fala só em português, o que é que o mano quer dizer? Cura, cura. Curar, cura, cura. Se é cura. Cura. Yeah. Tata Gonçalves, não estamos a te ouvir. Alô? Sim. Olha, por favor, dê-me só um minuto, eu vou procurar auriculares, tá? A comunicação não está muito boa, senão fica complicado. Dê-me só um minuto. Ok. Não estás a bulir hoje? Hoje? Nada, era para mim bulir de tarde, mas tem um colega que trocou, trocamos de turno. Ok. Ah, que bom. Que bom. Eu trabalho na terça. Ah, ok. Vai em casa hoje. Tá bom, aproveita. Yeah. Aproveita. Enquanto dura. Eu tô toda cansada, já. Azar, você precisa mais do quê? Do telefone para você calar mesmo, fica calado. No meio mesmo onde tem que ir. Mana Bela não veio hoje na aula. É, tá a fugar muito esses alunos. Olha, faz favor, depois me passam só o link para fazer o quê, já? Para fazer a doação do curso. Yeah, depois me passam só o link. Eu também já vou fazer. Tens o link ainda? Sim, todo mundo tem o link da doação. Eu não sei se ainda tem. Mana, é no PayPal. Mana. Ok, muito obrigado, muito obrigado. Perdão mesmo a todos os nossos seguidores, né, da língua Kikongo. E estava a ter algumas dificuldades, então tinha que vir mesmo. Ok. Mano Ngoma, não estava a lhe entender aquela hora. Por favor, o que é que o mano estava a me perguntar? Onde é que foi? Acabei de escrever no chat. Cura. Ah, estou a ver, mvula. Yeah, yeah. Vula, vula. Mvula. Yeah. Não. É. De todas as variantes que eu conheço em Kikongo, a cura, kola, kola, cura é kola. Kola. Só que esse kola também pode ser de crescer, amadurecer. Tá vendo, né? Agora, se eu quiser dizer que nkolelo ya mbote. Mas atenção, essa expressão kolwa, kola, atenção, se você falar kola, é de curar ou de crescimento. Agora, se for kolwa, kolwa é embriaguez. Tá Tá entendido, mano? Vou repetir. Tá bem. Tá entendido. Se for kola, kola. Nkolelo, nkolelo ya mbote. Boa cura. Agora se fala kolwa, kolwa. Se for kolwa, é embriaguez. Kolwa. Agora, nkolwa, também nkolwa, é embriaguez. Nkolwa. Se eu quiser dizer, este indivíduo aqui está mesmo altamente embriagado. O ndioyo muntu nkolwa nene kena yau. Tá vendo, né? Nkolwa. Isso aqui é embriaguez. Agora, cura, kola, kola. Tá a ver a diferença? Está no N, né? Nkolwa, sim, nkolwa, nkolwa, kola, kola. Ok, então, e hoje vamos ter uma aula quase semelhante da que nós tivemos naquele dia, né? Onde nós aprendemos lenda, né? Essa lenda que é capacidade de poder exercer ou fazer alguma coisa. Agora, nós aqui podemos já ver nzolele vo. Esse já é o desejo, tá a ver, né? Nós, se quisermos desejar alguma coisa, por isso, prestem sempre atenção da forma como tá escrito aí, né, no nosso slide. Esta é a forma que nos dá a entender como nós podemos ler e escrever. Mas atenção, não é assim que deve ser. Nzo, nzo. Tá a ver o D que está a vir? É como a língua inglesa. Quando a gente pega a gramática, a gente vê a fonética para poder nos ajudar a escrever e a pronunciar, certo? Sim. É por isso que tá escrito assim. Agora, nós, na aula passada, nós aprendemos lenda. E hoje vamos aprender luzolo. Esse luzolo é um desejo para poder realizar uma coisa. O que falamos na semana passada é a capacidade da pessoa exercer. E esta aqui é a vontade da pessoa querer fazer alguma coisa. Tá entendido, né, mano? Elo. Tá entendido. Elo. Se eu quiser saber o que que a mana gosta de fazer aos fins de semana, né? Eu diria, e nengwa Kimpa Vita, nga kia mambu, nga kia kiuma zolanga e vanga muna nsuka lumingu? O mono muna nsuka ya lumingu, o mono zolanga, ya, wazolanga vanga i passear. Ah, i wau kadi. Denga kwaku zolanga, mais essa é uma variante que se fala muito no quê? No Mbanza Kongo. Denga é passear, é como se fosse Denga. Ir a... Mas atenção, essa é uma variante muito estranha. Agora, passear é zunga. Zunga. É por isso, agora teve, tá a ver a expressão zungueira? Sim. E vem naquela pessoa que não tem um destino próprio, mas vai a, como se diz? Para falar em inglês, talvez já problema de muita Rodear, língua. Rodear. Para falar round. Rodear, sim. Rodear. Mas o... Então, yungani, yungana é que então? Agora, yungana, atenção. Muito bem. Passam trazer mesmo tudo isso é para nos enriquecer. Yungana significa é alguém que está a pairar. Acho que em língua portuguesa é isso. Pessoa que não tem paradeiro. Yungana. É nómada. Olha, não é tão bem nómada. Não quer dizer não nómada. Deixa eu explicar. É assim. Por exemplo, o meu destino é de chegar a Tabalizão, certo? Hello. Mas em contrapartida, o carro que me levaria até a Balizão, ele entra do São Paulo. São Paulo, depois 1º de Maio. Não, o que o Mano Panzo mandou uma mensagem, ah? Depois vou vos dizer o que que ele também deu sinônimo de uma palavra kura que estávamos a falar, tá? Depois vou vos dizer, já deixa terminar. Ok. Você está no Golfo, tá vendo, mano? Estás no Golfo. O seu desejo é de ir a Tabalizão. Nós conhecemos qual é a via para nos levar a Balizão. Mas esse motorista, em vez de te levar no destino, te põe a girar desnecessariamente. Kadi wau, yani kazeye kwani nzila ko. É aí onde se aplica essa expressão que a mana disse. Certo, mano? I wau. Agora, também, Kia lumbu ya unu, kia lumbu ya unu, tuna ye GPS. So GPS utusonga nzila. I wau. Kadi. I wau, kadi wau yeno koko ku nsi za Mputu luzingilanga. Kuna nsi za Mputu, nana kutu kuzeye kwaku fulu uta kwenda ko, kasi bosi akusonga nzila kwenda. Kasi eto kwaku ntangu zakaka, e ntangu zakaka, fulu uta kwenda kuzeye kio ko, e wau, nangine kwenda vavi, kwenda vavi kwaku. Repita a sua expressão que você usou aquela hora. Yungana. O mono? Yungana. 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 Zungana, yungana, yungana é mesmo, tem a ver com isso. Pessoa que está a andar sem saber onde está a ir. Yungana. Agora, se tu sabes onde estás a ir, zunga, zunga nga twenda zungi. Zunga nga twenda zungi. E também, este zunga, algumas vezes fica assim um pouco impolite, né? Mas também tem algumas versões, uma versão no Mbanza Kongo que chama denga. Nga twenda denga. Assim, yeah? Denga. Tuna denga. Denga. Ku domingo. Yeah, mas eu falo zunga. Zunga. Assim posso falar na mana Benvinda. E nengwa Benvinda, wo kwiza kwaku Ngola. Zunga kweto tukwenda zungi kuna ilha, eh? Tá vendo já, né? Tá, vamos passear na ilha. Na ilha, ingeta, ok. Zunga tukwenda zungi kuna ilha. Zunga. Kuna senga, kuna senga, ne sanga. Sanga, kuna sanga twenda denga. Kuna sanga. Muna sanza mpombo. Ah, atenção, denga também, muitas das vezes, é visitar alguém, quer dizer, assim, dengana é encontro. Estás a perceber, né? Yeah. Porque, olha, o Kikongo, muitas das vezes, devemos saber como aplicarmos. Por exemplo, se o mano quiser me dizer: "Olha, me encontrei com o fulano na cidade." Ok. Eu posso dizer: "Twakutana ye Papa Ngoma kuna Mayanga." Também posso dizer que dengana nga tudengana. A ver, quer dizer, nos cruzamos. Entendeu, né, mano? Elo, ka diambu ko. Viste. Ok. Tomene wa. Si twadengana muna sanga. Mu kuma kia tutala e mbu. Kiwidi ko. Kwe, si twadengana ku sanga si twatala mbu. Ah, i wau. We wau, e nengwa bem-vinda. Hello, Papa Gonçalves. Nga ozolanga e longoka e ndinga Kikongo e? Ingeta. O mono. Ingeta. Ya. Ingeta, o mono izolanga longoka Kikongo. I wau, tutondele kwayingi. Kia kuma? Kia kuma zolanga e longoka e Kikongo? Kikongo i ndinga ya se ame. O ngeye, dizolanga e longokela Kikongo, e kuma e ndinga se aku. Kansi wau nze mbote mono, dizolanga e vovela Kikongo mono, ndinga akulu eto. Ndinga akulu eto. Ok. Porque em vez de dizer só que é língua dos meus pais, então diz que é língua dos nossos antepassados, tá vendo, né? Sim. E tata Gonçalves, nzankulu. Nzankulu, nzankulu. Akulu eto. Yeah. Akulu, akulu eto, akulu eto. Akulu, akulu. Akulu eto, i wau. Yeah. O mono nzolele vova, o mono nzolele longoka ndinga eto, mu diambu di o mono nzolele vova ndinga eto, e mono nzolele soneka, o mono nzolele zibula canal diama ya YouTube. So, yo mono nzolele vova ye zindumba, ye matoko. Vai, tá bom, vai, mana, tá bem, vamos, mana, fala, fala, fala. Tô a te entender. Mana, fala, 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 fala. So, termina. O mono nzolele kala influencer. Kadi wau, atu yayingi vovanga ndinga ya Putu. Ku YouTube, ku TikTok. So mono ngina ye luzolo ya vova ndinga eto ya Kikongo ku YouTube, ku Facebook, ku TikTok. So ndinga yetu yakala ya popular. Mwangana. Mwangana. Hey! Yeah. Ya mwangana, kadi wau, mbakise wau. E nengwa Blandina, e luzolo lwaku lwa longoka e ndinga Kikongo, kadi wau zolele vo, mpasi vo e ndinga eto yalwaka muna fulu ya wosono yana kazeye ko e ndinga Kikongo. I diau vo ngeye. Ingeta, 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 papa, ingeta. I wau mvimba. I diau o ngeye, tutomene zaya vo kadi wau ngeye, muna TikTok, muna YouTube, muna Facebook, kadi wau ndonga yayingi ikulandanga. I diau vo tutondele kwayingi. I wau. Kavena diambu ko. O que eu tô a insistir sempre nos manos, saiba sempre colocar a expressão. Bosi tulwaka. Não, é que eu quero, atenção. As manas, vocês estão a falar. O meu desejo é de vocês colocarem as expressões nos tempos próprios. Estás a entender, mano? Sim. Esta é a razão de eu insistir sempre. Quando estás a falar, se estás a falar no presente ou pretende no futuro, deves aplicar bem. O luzolo lwame, eh? O luzolo lwame, o mono, o luzolo lwame lwalongoka e Kikongo, kadi wau nzolele vo yalonga awonsono yana kazeye Kikongo ko, mpasi vo e ndinga eto yalwaka muna fulu yawonsono yana kazeye yo ko. I wau. Nzolele longoka e Kikongo, kadi wau ndonga kazeye ko ya ndinga, o mono nzolele mpasi vo yasonga e kikulu kieto. I wau, pa. I wau, tulenda yantika? E nengwa, e papa Ngoma. O ngeye, alandi akwa una yau muna TikTok? Mono kekolo ko yayantika muna TikTok. Nsang'ame unsongele aweyi ilenda baka landidi muna TikTok. Mono landidi ntete yavanga landidi antu ayingi. Bosi bau belandidi diaka. Kita kugwa ko, kita toma kugwa ko, e papa Ngoma. Vutukila, mpova zaku. Mvovele, mono landidi zayingi tambwidi. Kansi nsang'ame nsongele aweyi ilenda baka landidi. Mono ntete diavanga landidi nkangu. Nkangu bosi balandidi. I wau, kansi wau, okina vo kuzeye ko, wele na kulanda mbote, wamokena ye mama Blandine. E mama Blandine, oyandi kakunsongesa, o kakunsongela weyi ndenda kotela muna TikTok. O mono wau yakota muna TikTok, alandi yayingi wau ngina au. Ndungisi kutu wau, funda dia mvimba. Wow. Funda. Mono mpe ngina ye 100 ya alandidi ngina yau. Ntalu kwa? Funda. 100. 100. 500? 100. 100. 400. Ne, 100. 100. Espera, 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 espera. Vocês estão me induzir no erro. 100. É isso, né? Sim. Yeah. 100. I wau, elo. Então tens 1100, né? 1100. Elo. Ah, ok. Então, na numeração também, sim, senhora. Estão a conseguir, afinal. O mono, 100 kaka ngina diau. O nengwa Blandini. Hello. O ngeye, alandi akwa una yau? 17 dia. 17? Hello. 17 diaki. Ya landidi. Ya alandi, não, alandidi, não. Alandi, alandi. Alanda. Alandi, alandi. Alandi. Alandi são seguidores, certo? Mana Benvinda, o ngeye kuzolele kota ko ku TikTok? Kina ye TikTok ko, kina ye Insta. Mana, mana Blandine. Mana Blandine. Faça bem as perguntas, faça bem a pergunta. A pergunta em Kikongo, tava aquela regra que você aprende, aquela regra que você aprende em inglês mesmo. Aquela regra de inglês que o verbo tem que ser antes e depois vem, não sei. O Kikongo também tem que ser assim. Eu quero que tu faça bem a pergunta, por favor. E mengwa, bem-vinda. Ongeye kuzolele ko. Não, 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 não. O ko é negativo. Presta atenção, né? Como a mana pretende. Kota. Ongeye. Não, não, espera, espera, mana, mana, espera, espera. Espera, espera, mana, espera. Não coloca aí no negativo. Primeiro, faz assim. Tu estás a fazer um convite. Se estás a fazer um convite. Ela não tá fazendo um convite, ela tá fazendo uma pergunta. Estás a fazer pergunta ou estás a fazer um convite? Não, estou a fazer uma pergunta. Estou a perguntar por que que ela não quer entrar, por que que ela não tá no TikTok. Então, como é pergunta, tinhas que dizer o seguinte: E nengwa, bem-vinda. E kuma kuzolele kota mu TikTok ko? Yeah. Mengwa, bem-vinda. Estás a entender, né? Kia kuma, kia kuma ongeye kuzolele kuzolele kota mu, o ko, não mete o ko. Diz só kuzolele kota mu TikTok ko. Ku TikTok ko. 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 Yeah, o ko tem que ser assim no último, já aprendemos isso, mano. No último, yeah, ok. Bakisi. O mono ngina ye ntangu ko. Não, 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 mana, espera, mana, espera. Atenção, estás a responder bem. Agora, a tua resposta tinha que ser de acordo com como ele te fez a pergunta. O mono kizolanga kota. Kizolanga kota ko. Kizolanga kota. Não, não, kota ko, ainda não. Kota. O mono kizolanga kota mu TikTok ko, e kuma kina ye ntangwa ko. Estás a entender, né? Sim, sim, sim. Ok. É, tô entendendo agora, é. É, agora. Entendeste, bem-vinda? É. Como é fácil, yeah. Sim, a mana tem que dizer, o mono, porque ela te perguntou, ela perguntou, e nengwa, bem-vinda, e kuma kuzolanga kota mu TikTok ko? Ok. Tu, ao responderes, deve dizer, o mono kizolanga kota mu TikTok ko, e kuma kina ye ntangwa ko. Ok. Ok. Vanga ntangu, eh? Agora, mono ngina ye ana atatu, mono kimo. Não, atenção, mana, mana, mana. Não pode falar que vanga ntangwa. Não, vanga ntangwa. Tá, não estás errada, mas estás a falar tipo um português assim, só já, assim, tá a ver, né? O tempo não se faz, mas procura-se. Sosa, sosa ntangwa, mpasi vo. Sosa ntangwa. Tá entendendo, né? Não é porque vanga ntangwa, não, sosa. Sosa ntangwa. Sosa, sosa ntangwa. Mpasi vo. É, sosa ntangwa. Mu diambu di TikTok, mambu za mbote kena yau. Não, não, não. Kena yau, ok. Professor, não, amana. Estás a falar de um objeto. E como estás a falar de um objeto, tens que falar assim. Sosa e ntangwa wakotanga mu TikTok, kadi mambu mayingi mena mo. Estás a ver, né? Yeah. Mena mo. Mena mo. Por quê? Mena mo, muna TikTok. Lelo. Entendeu, mano? Lelo. Sosa, sosa e ntangwa, mpasi vo wakotanga, wakotanga, muna TikTok, Mama. Yayi ntangu, si kwenda kuna biblioteca, buku zame, como que fala? Sosa. Sosa. Ya, sosa, tutanga. TikTok kimonanga yo, não tem interesse pra mim. Agora, espera, mana, fala em Kikongo, tá bem. Nós estamos nesse tema aqui. Tem que falar. A mana Benvinda está a dizer que o meu tempo precioso é para eu consultar meus livros. No TikTok, não tem importância. Não, não tem importância, não tem interesse, yeah. Espera, mano. Agora, organiza, eu quero que isso, espera, mana, diz assim em Kikongo. O tempo que eu estaria no TikTok, eu reservo para ler alguns livros. Diz isso, por favor. E ntangwa ilutisa. Não. Agora, mana, aponta essa parte, essa parte é difícil, aponta, yeah? Sim. Tata Gonçalves. Oi. Biblioteca, biblioteca, que vai na biblioteca lutisa ntangwa kuna biblioteca. Agora a biblioteca em Kikongo. Biblioteca. Ok. Biblioteca. Nzo ya. Biblioteca nzo ya. Ya buku. Luteta, luteta. Ya mabuku. Espera. Ya buku. Espera, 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 espera. Na verdade, eu não conheço taxativamente biblioteca em Kikongo, mas nós podemos enquadrar, tendo em conta que é o local onde nós podemos encontrar os livros e consultarmos, certo? Muita gente está nos acompanhar. Quando eu não sei alguma coisa para vos responder diretamente, eu não posso vos responder. Sempre eu prometo. Aguardem, eu vou procurar ver no dicionário o significado de biblioteca em Kikongo. Eu posso até dizer uma palavra aproximadas, mas se a palavra certa existe, então eu estaria a cometer um erro. Certo, manos? Ingeta. Ka diambu ko, ka diambu ko. Sim, senhor. Já apontei. Assim que eu sair mesmo aqui, vou ver, vou consultar a biblioteca. Yeah. Ok. Mana Benvinda diz assim: o mono, e ntangwa yoyo ndenda lutisa muna TikTok, izolanga kwenda vana fulu e kiokio ndenda wana e buku diame mpasi vo yatanga. O muna nzo ya buku. Muna nzo ya ndundilu ya mabuku. Nzo ya ndundilu ya mabuku. Mpasi vo yatanga, yabaka e ngangu. Kizolanga kwame TikTok ko, kadi wau kiwananga mo kwame mambu mana malenda kunsadisa ko. Wow, bem grande. O mono. O mono, Tata Gonçalves, o mono izolanga. Tata Gonçalves, o mono izolanga o kwenda muna biblioteca, kansi muna biblioteca bekangamanga muna ola kia 5. Muna ola kia 5 bekanga. Não, muna ola kia 5 não, mano. Muna ola kia 5 não. Muna ola kia 5, estás a te referir, mano, espera. Quando falas muna ola kia 5, kia 5, estás a te referir é dia de semana. Agora, quando estás a falar da hora, muna ngunga 5. Muna ngunga 5, abindanga e zozo nzo aswekelanga e mabuku. Tá entendendo, né? Mano, Ngoma, o mono ngina ye kiuvu. Vova kwaku, vana, vana kiuvu. Tata João. Kadi wau o ngeye zolanga tanga book. Vovó. Kizebi ko. Não, espera, deixa ela terminar. Fala. Fala, mana, fala. So, muna ngonda, books quantos o ngeye? Ah, ok. Tá. Não, mana, yeah, mana Blandine. Você consegue fazer essa pergunta. Só estás a se pôr de preguiçosa. Faça bem, por favor. Pergunta: quantos livros gosta de, quantos livros consegue ler por mês? Durante o ano, é. No mês, é mês, tá. Buku zikwa, né? Zikwa, é assim? Pergunta então, mana Benvinda. Ei, nome da tua irmã. Buku zikwa ulendanga tanga kuna ngonde? Ok, mas agora vamos endireitar bem. Espera, mana Benvinda. Perguntaste bem. Perguntaste bem, só tentaste falhar no fim. Ok. Diz assim: E Papa João Ngoma, o ngeye nga mabuku makwa olenda tanga muna ngonde? Porque consegue ler. Isso já não é gostar, mas ele consegue, porque é capacidade. Consegue, ok. Sim, sim. Nga mabuku makwa olenda tanga muna ngonde? Lenda. Quantos livros consegues ler por mês? Agora, Papa Ngoma responde. Buku zingi, buku miayingi ilenda tanga muna ngonde. Buku zayingi. Kiwidi ko? Buku. Não, mabuku. Nanga, nanga. Mano. Mabuku. Mabuku mayingi. Mabuku mayingi. Você coloca mabuku mayingi, implica dizer, quando você fala mabuku mayingi, implica dizer que são incontáveis, não tens a noção, pode ser 1000 até. Tá vendo? O mono kizolanga tanga ko. Noye geração. Nova geração. E Nengwa Blandine, e kuma kuzolanga tanga ko? O mono, mu diambu di, mono zolanga tala télé. A televisão não te ensina nada. O mono zolanga Netflix. O mono zolanga Netflix, novela. É, o mono. Kuna ye ana ko. Espera quando vai ter filho. Vai esquecer que televisão existe. Nengwa Blandine, Nengwa Blandine, Nengwa Blandine. Hello. Katu wau. O ngeye una o muntu ozolanga e nata e kinsi kieto, ye songesa kwa ndonga yawonso ya ana, kazeye ko nga weyi e Ngola yina. I diau, e ntangilu za mabuku mayingi, sadisa makusadisa mpasi vo wazaya e kinsi kieto. Yau vo, o ngeye na kuzolanga tanga ko, tuka e unu wayantika e tanga. Widi wo mbe? Mu kungwa wina mbe? Hello, mbuta. Hello. Kadi wau, o ngeye, alandi yayingi una yau. Na kuzolele tanga ko, o alandi yaku awonsono kazola mpe tanga ko. Eu só tô a falar isso é pra entendermos nosso quê? Nosso Kikongo, ya? Luliga. Eu sei que isso não é verdade, certo, já? Isso não é verdade. Ok. Nengwa, bem-vinda. Nengwa, bem-vinda. Hello, Papa Gonçalo. O mono zolanga mokina. Ah, e Nengwa Blandina, vingila, vingila. Unge ginga kuginga, widi mo mbe? Okila vo kuzolanga tanga ko e? E yakala diaku tina kakutina. E yani mpe kazolanga tanga ko. Yetu mu yetu. Mas você, coitado dos filhos. Olha, desculpa. Não, não, não. Chega, chega. Mana Blandina, vamos na aula. Vamos na aula, vamos na aula, vamos na aula. Vamos na aula. Tukutane, tukutane. Essas brincadeiras no TikTok, já chega, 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 chega. Tá na aula. Tem muita gente a nos assistir. Ok. Undoloke. Yeah. É, tá bem. Vamos no TikTok depois. Achei graça. Nengwa, bem-vinda. Hello, Papa Gonçalves. Nze ovo, aleke, ana kwa wosono momo, ayatika le e longoka. Kadi wau, tuzeye vo, o yau, na vo, kuna longoka eta longoka, leka alekanga e swalu. Nzolele zaya wau, ya walele kala, o vingila eta kuvingila. Mosi kaka, mwana mosi kaka ena ku nzo. Ena ku nzo. Ya ntete wele. Ena não, ena é plural, mana, ena, é plural. Ena, ena é plural. Ok. Uta. Mana, uta oda una. No singular. Una. Una, una mu nzo, eh? Una. Espera, mana, diga assim, mwana mosi kaka ngina yandi e wa mu nzo. Ah, ok. Mwana mosi kaka ngina yandi. Ngina yandi. Ngina yandi kwaku ku nzo. Ok. Mwana mosi kaka. Ankaka. Ngina yandi. Ankaka, quer dizer, os outros. Ka ena mwamu ko. Ka ena kwaku ko. Ok, ok, kwaku ko, sim, tem razão. Ok. Ka ena kwaku ko, implica não estão aqui, mas estão no outro lado. Ok, ingeta. É aí onde, talvez é kwaku, né? É onde vem a palavra ka kwaku. Ok. Ka kwaku ko. Ka kwaku ko. Agora, Tata Gonçalves, kikolo, kikolo, que que é então? Kikolo. Não percebi? Kikolo. Não, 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 esquece, esquece. Zandu ya kikolo, eh. Papa Ngoma. Nga kia ntangwa zolanga okwenda, nga kia ntangwa zolanga e leke? Leka? Leka. Leka, i wau, muna ntangu izolanga leka, avo salu bakidi, avo babokele, ngina, izolanga tanga, izolanga leka muna ola 10. 13. Ye 13, muna ola 13. E Nengwa Blandina. 23. E Nengwa Blandina, nga yakota kwame mu nzo aku e? Ve. E kuma? Ongeye kuzolanga baka nzenza ko e? Ve. O mono kizolanga baka nzenza ko. Mu diambu dia o mono kizolanga lamba ko. Oh, e Nengwa Blandina. Nengwa Blandina. Nengwa Blandine. Nani ukembe wo, vingila. Nani ukembe wo, vo e nzenza na kezi ku nzo aku, fwete kuvana e madia? Nzenza yankaka de yuvulanga. O nge, ulembe ko? Mono ngina kanda, mpila nzenza yayi. Mono avo ngizi mu nzo aku, fwete mvana madia. E nengwa Bemvinda, o nge diaka kuzolanga baka nzenza ko? Papa, mono nze nzola nzenza ku nzo ame, baka nzenza ku nzo ame. E kuma, mono mosi kidianga kiayingi ko. Vo nzenza ku nzo ame ena, itomanga dia. Como é assim, mais ou menos assim. E nengwa Bemvinda. Elo, papa Gonçalves. Muna ngonde, nzenza zikwa bakanga muna nzo aku? Kuna ngonde nzenza zitatu oda ziya, kibakanga nzenza zayingi ko. E kwaku kuna Suíça, antu kazolanga kwenda ku nzo ya antu ko. Sim, senhor. Falaste bonito. Sim, senhor. Oyeno ku Suíça, e atu kazolanga kwenda ku nzo ya atu ko. Colocaste bem, ku nzo ya atu ko. Sim, senhor. Tá bom. E wau, e nengwa Blandine. O mono wau natuka kwaku Angola, ngiza kutala wau kuna Noruega. Oh, tá se Noruega, né? Certo? Elo. Na ngiza koko Noruega kwiza kutala. Kukumbaka kuna nzo aku ngina vo nzenza kwaku Angola kutukidi mbe? Kilendi ko. Nge nzimbu. Katu. E nengwa Blandine, kumoni kwaku ntima mpasi ko, o mono, o mo madia matekwanga, akwiza filanga ku nzo, maizolanga. Lenda bokela kwaku pizza, ezi file pizza, lendile tshile wo. Papa Gonçalves, ve, mono zeye ngeye luku zolanga. Oh, nengwa Bemvinda. Muna Kikongo wau, avovele vo, e mvumbi wamenga e kwa kanda. Zeye vo nga wedi songele wau? Já esqueci. Mvumbi wamenga e kwa kanda. E mvumbi wamenga e kwa kanda. Epá, a aula tá tão bonita, só faltam 3 minutos. Só faltam 3 minutos para terminar. Este é um provérbio. Escrevam. Mvumbi. Mvumbi é que é? Não, nome da nengwa Bem-vinda. Defunto? Mvumbi. Não, espera. Defunto? Não, não, espera. Não, espera, espera. A mana Bem-vinda, nome dele é Mvumbi. Espera. Mvumbi. Eu estou a falar mvumbi, mvumbi. É diferente. Eu conheço os tios, os pais, os irmãos, tudo dele. Eu estou a falar assim. Mvumbi. Mvumbi é quê? Se for para mim, é morto, defunto, né? Ok, é isso, já. Eu estou a dizer, e mvumbi wamenga e kwa kanda. Vocês estão a rir muito. Wamenga kwa kanda. Esse... Mambu za mbote. Escrevem só. Escrevem só. Essa é tarefa. Yeah. Essa é tarefa, mano. Escrevem. A segunda palavra, como é que é? Mvumbi wa? E mvumbi wamenga e kwa kanda. Kanda é que é tribo. Sim. E mvumbi wamenga e kwa kanda. Kanda diame, kimbuku ya tunga. Não, não fala de kanda, vamos falar de kanda próxima aula. Kanda. Wakanda, depois vai só descobrir que você é minha sobrinha, então toda vai começar a me chatear. Kiadi. Ok. Oyeno, tutondele kwayingi, kadi wau tulweke kweto ku mfoko. O unu, e Papa Mpanzu katukele yandi ko, kadi wau ya lumbu yandi wabatakana kwayingi kena kuna salu. Sabe que wabatakana i ke, né? Tá muito ocupado com trabalho. É muito apertado, está muito apertado. Ah, ok. É. Wabatakana kwayingi kena kuna salu, kansi wau uluvene kiambote, oyeno awonso, não é? Tuzolele vo lwakala kiambote, ye nsuka lumingu lwambote kwa yeno awonsono. We luvove wau, papa wau, i kiuvulu na kiau kwa malongi meto ma unu? Ve. Kina ye kiuvu ko. O mono ka luna ye kiuvu ko. Mono yayangalala na mu diambu di malongi ya. O ngeye wayangalala wina mu diambu dia malongi ma unu, eh? I wau, tutondele. Kiambote kieno, kwa yeno awonsono, alandi yeto a ndinga Kikongo. Tufokole kweto vava, o lumingu lukwiza, muna lumbu kia ya, muna ngunga 19, tukala ku kimosi vava, ku kimosi ye yeno. Lusala kiambote, bika Nzambi kakala yeno, kalusakumuna. Yenge mpe, kalusakumuna. E kietu kietu, yangani, yangani. Ka wau ko, i wau. Bongele meso, mwene. Zibudi matu, widi, e konzo dieno. Yeno luvovanga vo Kongo dia fwa. Yeno luvovanga vo Kongo dia fwa. Lwiza tala kweno e, e yala nkulu, lwiza tala kweno e. E kulu mbi kansi Kongo dia tungwa. Yeno luvovanga vo Kongo dia fwa. Yeno luvovanga vo Kongo dia fwa. Lwiza tala kweno e, e yala nkulu, lwiza tala kweno e. E kulu mbi kansi Kongo dia tungwa. Pipa, narra uma história que tá gravando na minha memória. África foi sempre linda, o nosso berço da humanidade. Havia muito reinado, havia muita felicidade. Vivíamos dentro da lei. Falo do Reino do Congo, Nyinya Lukeni era o rei. Habitava em Mbanza Kongo, em companhia de outro rei. Pode chamar de Ntotila, se esquecendo Mama Kimpa Vita. Nos chama de Yala Ngu, carrego o Kulumbimbi, essa imagem me identifica. Mbanza Kongo, a minha terra, a minha mãe, o meu coração. Olha que nos fala mal, mas nos liberta da maldição. Origem de todos Bakongo, como diz o velho ditado, do malogrado de Talanto. Eu irei de voltar, mas a questão é de esperar. Eu sou filho do Kwimba, falo do Mwanza até Ebela. Onis que vende Kikongo, twenda vana ntenda Kongo, luvana nsanda, o mono ivwanda. Lwiza e mpangi zeto, yeto awonso, twatuka e Kongo. Tala e kinkulu kieto kiayenda nsangu, o mu Zavimba. E mwana Kongo kalekesi, songa e ngangu ye kinkulu kiaku. Arrima toko jojola, arrima toko jojola. Papai do Emerson King. Yeno luvovanga vo Kongo dia fwa. Yeno luvovanga vo Kongo dia fwa. Lwiza tala kweno e, e yala nkulu, lwiza tala kweno e. E kulu mbi kansi Kongo dia tungwa. Yeno luvovanga vo Kongo dia fwa. Yeno luvovanga vo Kongo dia fwa. Lwiza tala kweno e, e yala nkulu, lwiza tala kweno e. E kulu mbi kansi Kongo dia tungwa. Sou tipo Sócrates, tudo que vou fazer hoje ficará marcado na memória. O jogo já está no fim, agora chega, vou vos dar vitória. Kimavumba é minha terra, banda sagrada pra todo mundo. Para o vosso consciente, cortei a corrente, voltei bem quente e diferente. Instalei um circuito fechado, muitos tentaram, lhes deu errado. Como diz o velho ditado, Bakongo não falha, mas sim atrasa. Tata, tata, mwana, mwana, eu sou pai, então não se engana. Se o poder não mavimpi, yo yala nku.